Já, komið í sæl. Það var svona fína Volvo hérna í Norðurárdal. Norðuráni hérna framar Holtavörðin. Ætla nú að fara inn í bíl, það svolítið hvasst hérna úti. Ég ætla að segja ykkur smá sögu. Síðast þegar ég segi ykkur sögu þá var það um mig og ruslatunnu og sem að ég lent í ljósavaskarðaru. Þetta verður aðeins öðruvísi, þetta verður bara Gísli og vondaveðri. En eins og ég vitið þá er ég búinn að fara ansi marga ferðir norður í Hrútafjörðinn með krakka. Þá var ég verið alltaf farið á mánudegi og krakkarnir eru sóttir á föstudegi. Þetta er svolítið mikið ábyrgðarstarf að gera þetta, sérstaklega við vetratímann, því að maður tekið eftir því að þegar veður er vont þá eru foreldrar mikið að koma, spurja, fylgjast með bílnum, athuga hvernig dekkin eru á bílnum og spurja hvernig ástandið eru á vegunum. Það fer alveg góðu tími í það að svona fá foreldrar til þess að treysta manni. Þið getið verið rétt ímið þau og maður er kannski með 65-70 krakka í rútu og í slæmu veðri og á bak við hvert krakka eru foreldrar sem að treysta bílstjórunum. En ef eitthvað þessi ferð sem ég ætla að segja ykkur frá, hún gerðist núna bara í mars árið 2019. Þá var ég á svona fínu Volvo, var með hóp og Keflag, hafði farið með þau á mánudeginum og var að fara norður á föstudeginum að sækja þau. En eitthvað veðurspáin fyrir föstudeginn var vægast virkilega vond. Það var spáð að það myndi koma einhver hvellur svona frá 7 til hádegis hérna upp á Holtavörðuheiði og hugsanlega gæti fór að svo myndi lokast. Þannig að ég ákvað það að ég ætlaði að reyna að komast norður yfir Holtavörðuheiðina áður en að veðri myndi skella á. Ég vildi frekar vera komin yfir og geta náði hópinn og krakkana í staðan fyrir að vera fastur hérna meina ekki komast norður. Þannig að tekið fram að það voru tveir hópar í Reykjaskóla þessa viku. Það var ég með minn hóp og svo var hópur frá Akureyri. Það var SBA sem sagði það. Nefnir hvað, ég lagðast að nóttina frá Keflavík, gekk mjög vel, stoppaði Borgarnesi, setti olíu á bílinn, hitti þar hérna truckabílstjóra frá flytjenda. Og hann sagði mér að það var að byrja að snjóa Holtavörðuheiðinni og var aðeins byrja að blása þar uppi. Það sagði að það var ekki. Það var hálkaðar og svona bara lágrenningur yfir heiðina. Þannig að ég hélt áfram og þegar ég var komin hérna inn í Norðurárdalinn hérna fyrir aftan okkur, þá var veðrið orðið bara virkilega slæmt. Ég var eiginlega hættur að sjá að myndi stika og hálkar var alveg ofboðslega mikil. Bara svo sem dæmi, ég er einn að standur á keðjuplaninu rétt við Holtavörðuheiði. Að þegar ég fór út á götuna þá var hálka það mikil þegar ég stóð þar kjör þá ítti vindurum undir hliðar. Vindurum kom hérna niður hliðina hérna fyrir aftan okkur. Það var mikil snjókoma og mikil skafrenningur og þetta var eiginlega orðið þannig að síðasta spölin sem ég var að keyra hérna inn þá var ég eiginlega komin á öfugan veðurhelming. Ég var komin niður í 10-15 km hraða. Afturenda var orðin eiginlega þversum á götunni og ég þurfti eiginlega að sleikja kantinn hérna á vinstra megin bara til þess að halda mér á veginum. Mér leist ekki þetta á þetta. Ég náði að komast á þetta keðuplan og veðrið var alveg virkilega slæmt. Ég sá ekki hérna út, ég sá ekki rafmagnsmastrarinn fyrir framan okkur. Það var engi bíll á ferðinni, ég var algjörlega einn hérna. Þannig að
Ég ákvað bara að bíða hérna. Ég vissi það að hérna hann Addi sem séðum snjómóksturinn eða Holtavörið, hann færi hérna yfir um sjölitið. Þannig ég sendi honum skilaboð til ég var stoppina og hafði honum að láta mig vita þegar hann kæmi og fylgja mér yfir til ég færi norður. Hann kom svo hérna rétt fyrir sjö. Þá var ég búinn að bíða hérna í dágóða stund, svaf bara inn í bílnum. Og þá var kominn alveg sko snjór upp að hurðinni hérna niðri. Og hérna, við fórum yfir heiðina, ég fór á undan hana, hann fór á eftir. Og það gekk bara mjög vel, hann var búinn að ryðja, taka svona eina sköfu í gegn. Þannig að þetta var alveg svona álgvartum bara innbreytt að hluta til. Ég komst í staðaskóla og þá tók bara við góðu tími þar sem ég gat sofið og haft að fínt. Nema hvað þegar ég vaknaði, ég var búin að sofa þér einhverja tvo tíma. Það fannst mér rúta rosalega lága framan þetta hægra megin. Ég fór út og kíkti, þegar þá var bara hægra framdekki að vera loftlaust. Ég veit ekki hvar, en ég hérna, hef áður þurft að redda mér á hérna, Holtavörðu, áður lenti smá vesenni þar. Þannig ég þekkti, hringdi bara í borðeyri, þekkti strákana þar og spurði hvernig þeir getur hjálpað mér. Ég brunaði þangað á rútunni, með dekki alveg við því að vera loftlaust. Þá var einhver svona bolti í dekkinu. Ég veit ekki hvar ég fékk hann í dekkið. En þeir eru miklu snillingar hann í Borðeyri og þeir náðu að rífa þetta úr og setja tappa í staðinn og redda þessu fyrir mig. Bara takkjalega fyrir það. Svo brunaði ég í Reykjaskóla, hann sótti krakkana. Og þá var veðrið búið að vera rosalega slæmt um morguninn. En einhvern veginn hafði þá Adda tekist að halda Holtavörðuheiðinni opinni. En skyggni var orðið alveg virkilega slæmt á þeim. Og við lögðum af stað tilbaka rétt hádegi. Og það tók smá tíma að keyra suður þegar veðrið var orðið verulega slæmt. Meðal annars þetta er Hafnarfjalli, það var orðið svolítið hvasst þar. Og kom í Keflavík eitthvað það verið eitthvað seinnipart, ég man ekki alveg hvað klukkan var. Og ég man eftir þegar ég kom í Keflavík að skólan, það var alveg sko fullt af bílum fyrir utan. Mikið af foreldrarnir bíðu til krökkunum, það voru margir foreldrar búin að fylgjast með veðrinu, fylgjast með hvernig það væri. Og sumir voru efins við það að ég kæmist tilbaka. Þegar að krakkarnir minn stoppaði, krakkarnir fóru út, opnaði lestana og töskunur úr. Það var óbúðslega mikið að foreldrar sem kom til mín og hrósaði mér og þakkaði mér fyrir. Og öll þessi þakklæti sem ég fékk létu mér líða rosalega vel. Ég var sjálfur rosalega stoltur, sérstaklega að fá þetta jákvæða frá foreldrunum sem að höfðu treyst mér fyrir þeirra eigin börnum. Og það að fá svona jákvæð viðbrögð frá foreldrunum, þetta var bara alveg gulls í gildi. Og þetta var svona með það mann sem að lagaði á sig í þessa ferð, þá var þetta alveg frábært sko. Það við tekið fram að rútan var ekki nagladekkin, hún var á ice grip að aftan, mjög góðum dekkjum aftan. Framdekki voru svona lala, en þau voru gróf, en dekki sem að laga úr, það var alveg svona pinnu slæmt. En þegar upp á staði þá var ég bara býst að sáttu með hérna dag. Og bara mjög sáttur. Alla hana þetta var saga dagsins, Gísli og vondaveðrið. Við að heilsa sinni, takk.